Hello guys, narok once we tongna ani Facebook profile no nugoi bori lai buru jaga ro kam khai tongona nei ge ang khai tabo krungse jaga dugano kam khaya ro abno nai manai tabo kang ro no phuno. Hello guys, ang khai tabo boini dugano tongo ge ibute hai robot rok phanai tongo ta ge yang ge robot kathung rok phanai tongo borok ni dugan malik ni no ge naro once tongona e robot mana maro no bike soi khe tongman ni angkai tongmani baluk ba boso kaisa kana nai tongkha rabar manam rong na ang soi khai mankha. Hello guys, angkai ibudai kamro khaya khai mai mui ro masai nai kostong ge boini dugan ro ang mas hisab kam khaya ge ana mas 9000 taka re asung na ge sala 300 taka khai kleta abna advance na isa ge ibudai ro kamro khaya khai ani boho se mai kleya naro no jotno hambai ingke kaisa kaisa wancho tongna asuk raban manam rok khechot hinai ani mungro sai khechot rok ni tongna kaisa kaisa sinin rok ta ingke angke ibudai raban manam rok soi sak soi khaimangkha angke norok khoi soi ti khaiman mamaya asuk kathung manam angke ang asuk soi khaimaya ta ingke og ni mai rok phaina nayo asuk siming hambai.